Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík, 1 mac, 2025, aziya bicíbbaror hóbor. Mor báiyain, mui kessú hóbora hóbori loiyaré onorár muúntu házir óiyum. Eçé foila cúrur mazé ekkán niusor mazé lekédde, Mongdu elakat mazé, añárár Arkanot mazé Mongdu elakat er dase ziín parti ókkol asé, ziín dase Musolmanor ducmon, Ruáingar ducmon, ítara dase abbar uggúa dase mani plan program dase cúru gorédde kiyén hoilé, tóile Ruáingar dase kissú héçe Ruáinga ókkol táki giyé goi de, ítarare dase mani gona cúru goijjé, sóbi tula cúru goijjé, mani ziín óilde áthasa hoilé añárár dase ziín kaád ókkol asé, kaád hín dase gorá cúru goijjé. Tóile zibá dase híba tará gona ókkol gorér, mani gonedde héçe zibá dase áthasa bodolar, ehón áthasa bodolar de tará hodún dase noiya sistem loiyaré noiya gorí dase áthasa cúru goijjé. Héçe dase Arkan elakar mazé Mongdu townot mazé 13 tarík januarir dase foila cúrut e zibá parti asé hítarar torfóttun zendilla age militari tákite dase ziín dase héndilla saráng ókkol goittó Ruáinga ókkolore, iín dase ehón e torfóttun saráng híba gorá cúru goijjé, ziín dase Ruáinga ókkolore dase héndilla sai saiyaré dase sóbi ókkol tuler, héen hoiyaré noiya gorí Ruáingar gona cúru goijjé, héen hoiyaré leikké. Aró hoódde ade ULA hoódde hítarar torfóttun ziyán dase Háirfara dase héndilla kemp asé, kempor mazé héndilla oinno oinno zagattún Ruáinga ókkol zaiyaré táki goi de, héndilla kessú Ruáinga ókkol asé de ítarare héndilla dase ehón e torfóttun dase mani gona cúru goijjé, ar dase ítarare sóbi tuler, mani fothó ókkol marer, héen hoiyaré dase lekér niusor mazé. Aró lekédde ki héen hoilé, MDN hoilé mani Daily Newsor torfóttun hoódde, tóile yar agottún militari tákar abostát mazé dase zendilla les ókkol goijjíl, gonnil Ruáinga ókkolore héndilla gorí aró dase goner, héen hoiyaré lekér. Aró hoódde ki, 3 mail edde 4 mailor dase 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor, 4 lombor, 5 lombor wardor dase ziín manúic ókkol héndilla zaiyaré Háirfara hoódde héçe táki goi de manúic híinore. Héndilla dase bekkúnore zon zon dase mani ki gorér, ei saráng híba gorér, héçe diyan dase saráng gorér, héçe dase noiya mani arekkán itarar torfóttun, ei bagir torfóttu gorédde kaád yían. Héçe dase Ruáinga ókkol ziín ikká ikká gil goi de híinore ziín dase saráng gorér híba dase ade ULA torfóttun gorédde héçe bútottun ekzon dase zimmadaror torfóttun hoódde. Tóile Ruáingare dase, Ruáinga lekíle dase Mok ókkole ki gorí nofaré, yíanore bordac gorí nofaré. Tóile Ruáingare dase Bangali hoilé, baade Ruáinga ókkole bordac gorí nofaré, yíanolla mazóttun dase itihas motafek dase ki gorá za, ítarare Musolman buli hoiyaré leká zar, héen hoiyaré dase e torfóttun hoiyé. Tóile Musolman zibá dase nam hoiyé hítara Mogor torfóttun, tóile Musolman to fura duniyait asé de híine na Musolman. Tóile añára zibá zat héçe Arkanot mazé así, íba, tóile añára zat zibá héçe así, híba añárar nam ekkán añárar asé, añárar nam óilde orizinal nam Ruáinga. Tóile añára to Musolman ziyán hoiyaré héçe lekér, Musolman to fura duniyait alomi zedún asé, híinore bekkúnore Musolman hoó de. Tóile añárar dase ziyán asól nam asé, híyan no de, iín óilde ar uggúa tará noiya gorí felain banaiyé de, noiya uggúa cóitani óilde abbar noiya gorí uggúa zulum goríbolla dase rasta toiyar gorédde, iín óilde uottún añáráre bála gorér fán gorí héndilla añára taráre gonir, añára tarár lesot, añára dase taráre añárar lesot golair. Héen hoiyaré noiya gorí uggúa felain banaiyaré dase ibá Mogottún ar uggúa noiya gorí Ruáingar uore zulum goríbolla dase héndilla surot rasta banadde. Yían buzá za. Tóile aró nisottún aiyaré hoódde 1992 mazé militariye dase zendilla goríyaré mani añáráre áthasa goijjíl, hé motafek gorí dase áthasa gorédde héen hoiyaré nisottún aiyaré lekér. Eçé mazottún aiyaré dase ziyán ekkán hotá hoiyé yían, mani taráre Ruáinga hoilé dase mani Moge dei nofarér, ar dase Bangali hoilé Ruáinga ókkole yíanore kobul nogorér. Mazottú aiyaré dase itihas motafek dase Muslim di de héen hoiyaré de yían hoiyé. Yían óilde uggúa duniyaire daháibolla, duniyaire fúnaibolla, añára yó taráre dase añárar lesot mazé raikkí héen hoibolla, iín uggúa noiya program goríyaré dase añáráre noiya gorí ar uggúa jenosaidor talat félaibolla, yían arekkán dase ki gorédde surot. Ar kissú olfo solfo Ruáinga dase héçe Arkanor zobinot táki giyé goi de híinore dase saf sutura gorí bekkúnore bair gorí dibar héndilla ekkán sistem banadde, héndilla dase dahá zar. Tóile iín hono sóiyi, hono añáráre ki gorédde héen no. mani tarár talikat goladde héen no, iín óilde bekkún tará bahana ektiyar goredde, iín óilde añárar nam ziyán asól nam asé, yíanoré de asé buzái felaibólla de asé, itará ekkán ki banadde yían, rasta ekkán de asé toiyar goredde. Añárar Rohingya cóbdo ziyán de asé fura duniyaiye kobul goijjé, fura duniyaiye Rohingya hoilé siné, ítarattú ká abbar añárar muslim diya forer, añárar ziyán hókuk nam asé híyan ná dibo añárare, añára híyan ná zani. Ar to ítara nam doiya no doiya, ítara ki? Ítara to hono sorkar no bone, ítara to hono sorkar no, tara to hono Arkanor zobinor sorkar boinne de endilla no. Tara añárar de asé, ei, mani gonibo, ganat golaibo, héçe de asé, king goribo. Ítara ki sorkar niki? Ítara kiyólla añárar sungo sungo ner? Iín óilde hodún bahana ektiyar goredde. Iín óilde completely añárar de asé zulum goríbolla, genocide goríbolla añárar de asé bahana ókkol de asé Mogottor hotté ektiyar goredde, héndilla buza zar. News óilde yián fura detail Mongdu Daily News or report. Yián tún arekkán hóbor, yián óilde Bangladecor news. Bangladecor news yiánot mazé lekédde abar de asé héndilla 38 zon foijjonto de asé Rohingya ókkoltún de asé basi no fari, forane basibólla dec sáriyaré de asé abaró Bangladecor hékule aiyóre goillé de héndilla de asé fulicor átor mazé dóra háiye de 38 zon foijjonto, héçe hás gorí de asé 30 zon foijjonto de asé gura fuain asé, héen hoiyaré leikké. Tóile de asé eén obostát fori giyé goi de ziín hékule Rohingya ókkol asé, ítarattú háite loite mockil ói giyé goi, tóile de asé táka mockil ói giyé goi, forane basa mockil ói giyé goi, forane basibólla buli hoiyaré Bangladecor hékule de asé tará ager goi dibo. Tóile de asé 38 zon ziín Rohingyare de asé dóijje hín de asé fulicor átor mazé asé, héen hoór Teknafor de asé Bahársora ziyán Noa Háillafara buli hoór híyan elakat de asé taráre dóijje. Tóile de asé fulice de asé taráre, mani tarár átot mazé hefazotot mazé raikké, tóile de asé ítara mocuwara ucuwara goríyaré sorkar loiyaré taráre ki bebosta luwa foré, híyan mutabek de asé ki goríbo, taráre rikká gora foré, ki goríbo, hoiyaré fulicor torfóttun de asé hoiyé. Yiánor de asé report de asé clear goijjé de, Teknaf Bahársora fulicor de asé zibá todonto commissioner asé, zibá de asé in charge in poridorsok, zibá de asé Subol Kumar buli hoór, híbar torfóttun de asé news ore clear gorí hoiyé. Híbaye aró hoódde Teknafor de asé doriyattún héndilla de asé ekule uçíbolla buli 30 zon gura fuain sóo de asé 38 zon foijjonto Rohingyare dóra giyé. Hín de asé bekkúlun Bormattún ekule Bangladecor ekule mani faradde thaimor mazé de asé taráre dóijje héen hoiyaré de asé fulicor torfóttun de asé clear goijjé. Héçe aró lekédde de asé, yar agottún héndilla de asé Januarir 5 taríkot de asé héndilla 36 zon foijjonto de asé manúic dóijjil de asé, héen hoiyaré yíanot de asé fulicor torfóttun clear goijjé. Ar de asé Bangladecor sorkare de asé héndilla mocuwara goríyaré taráre ki gora za híyan mutabek goríbo, héen hoiyaré leké. Tóile de asé hás gorí ziín de asé 38 zon manúic dóijje, héçe de asé 30 zon foijjonto de asé bekkún gura fuain, ar de asé añctho zon foijjonto de asé maiya fuain, héen hoiyaré de asé news mutabek buza zar. Tóile manúic híinoré aijjó fulic hefazotor mazé raikké, wapes de kiná ba hoóñikka ki goré no goré, híyan de asé sorkare de asé mocuwara goríyaré taráre wapes denne naki taráre eçé rakenne ki bebosta luwa foré, híyan de asé sorkare de asé mocuwara goríyaré goríbo, héen hoiyaré leikké. Yián óilde Bangladec TTN News or report. Yián tún arekkán news, yián óilde ódde Mog bagir news, Mog bagi ókkole de asé military ókkole de asé ziín gáñthi ókkol tará de asé dohól gorí loi félaiye de asé, híinoré de asé mani ziín de asé asól hákikot ókkol asé híinoré de asé bodola sodola gorí félaiyé, héen hoiyaré de asé leikké. Kiyólla héen hoilé uottún aiyér de asé military abbáro biman loi aiyér de asé zor forfan marer toó, e tóile oinno oinno elakar mazé de asé héndilla beci marer de asé, yíanolla mar hádde yíanolla buli de asé, e de asé ítarar ziín military gáñthi ókkol dohól goijjíl de asé, híinoré de asé mani sini no fare fán rod bodol gorí félar héen hoódde riya. Tóile bicéc gorí de asé Arkan elakat de asé uttore ziín de asé héndilla military ttú hári loiyaré de asé erá tataccó hoóddiya híte elaka híinoré de asé tará ki gorí féler, mani saf gorí féler, mani surot bodolai féler diriya, to gáñthi ókkol híinoré de asé faldai félar héen hoiyaré de asé, eçé news mutabek leikké. Héndilla de asé aikká forikké de asé bibinno gáñthi ókkol de asé ítara clear saf gorí, tóile de asé ítara saf gorí ar de asé clear gorí mani sini no fare fán héndilla gorí de, kiyólla hoilé uottú de asé héndilla pokto mazé de asé, yiántu dui tin bar sair bar de asé beci uottú aiyaré hamla goijjé, ítarar de asé kessú dhoóñr dhoóñr de asé, endilla netaye mara giyé, hén hoddé report mutabek zana zar, híyanolla de asé tará ziín gáñthi ókkol de asé tarár átot mazé asé, hín de asé tará saf gorí félar héen hoiyaré de asé yiántu leikké. Yián óilde, iín óilde fura ei Mogor torfóttu leikké duwa. Tóile Western News or report yián, acá gorí onora hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.